Itinagan ti Ama. Napalabas. At nasiputan ni Hepe Salvador a grupo ti lalaki, iso a pinaliiw na dagitoy. Bayat ti kaaddaday ti may sa lugar, nasiputan da ni Hepe, ket adda nga rod napasamak aranget. Sumagmamano ti napasag kadagiti armado, ngem nasugatan met ni Hepe. Iti sa bali abangir, nagdanag ni Mayora Chona apaman anaamuan na ti mapaspasamak, iso a nagawid ang dayto iji mansyon. Kabayatan na, nakisinarak met ni Monica kada Padre Simon ken Hepe Salvador. Itagagayem, dinggan nyo ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Naira na nga da kay ospital. Itay inawagam ni Narting. Padre, Monica, kunam ngagdardaras ka. Kasayatan siguro. No ibagamon kada kami ti anyaman akayat mo nga ibaga. Mamati ak anapatag dayta. Tayong kagumaan tinakisinarak kada kami. talaga anapatag. Ngam kayat ko nga agkarika pa'y nga umuna, Hepe. Ha? Bayat anak kasango ni Padre Simon. Agkarika kuma, Hepe. Talagang sakit diyan napatag dayta nga ibagam. Anya nga min dayta, Monica. Padre, iti sangom. Kayat ko nga agkaripay nga umuna ni Hepe Salvador. Ano bilang taagpay so dayto nga ibagak kankwana. Kat di na kumadangran ti amak. Apay, Monica. Anya ti may papan kini Don Leon nga amam. Hepe, agkarika pa'y kuma. Monica, may sak a pulis. Biyang ko a protektaran ti asino man nga adda iti paggad. Uray dagiti agbasbasol. Protektarak, tadalinteg a mangusig kadakwada. Isungay ti sango ni Simon. Agkariak. Ita, ibagam kuman, no anya ti makagapo. Taapay anak isinarak ka kada kami, kini Simon. Awan na pulos ti pagilasinan kadagiti napapatay at tao tayo, amo. Nasayaat. Ket, dagiti kakadwada anak alasat itiranget. Nalabit nga dadaitan ni Jay kabakiran. Ijayan ti pagnaanda arumwar dito San Bartolome. Nasayaat no kasta. Ngem, di mo pagarupan anak alusot kan kanyak pogi. Amo. Kayat ko asiguraduem nga awan ti romswa aparikot. Jak kayat niyag bidot ka pogi. Tano saan? Makaraman ka lagi di kanyak. Anya ti panagkunam, Simon. Nadagsan dyan baga ni Monica, Narling. Idi pa'y laeng, addan atap ko kini Don Leon. Ngamawan ti maalak nga ebidensya. Narding, ipalagi pulangkan ka. Saan mat asigurado ni Monica iti imbaganakan ka? Isong aron, a pinagkarina ka pa iti sango. Sana ya. Simon, Sapay la kuma. Tatong palam ti karimken ko na. Adi mo dangran ti amana. kas itinakunak kini Monica. May saka pulis. Adda pagrebangak anas kan nga ipatungpal ko. No bilang ta mapanagnakan nga adda kinapod no dyan nakuna ni Monica, nga inyawag daken ko na. Nasken nga rod, ama panagnakak dayta. Narding, Ti pampanunutak ita. No kasano ama panagnakan nga adda pa kainaigan ni Don Leon, kadagiti nakainkwentro mi, akas na kuna ni Monica. daytang rod kat. Sana bale, aramidan mi ti amin. Umay kakit di, Simon. Mapantay di morgue. Bareng no adda mabigbig mo kadagiti na isagmak iti enkwentro. Monica balasan ko. Sigurado nga agdandanagan ni Mamam. Sana bali, Yaya. Nagpakada akmat. Kin ni Mamam. Ngam saan ka nagpakada kin ni Papam. Di kagdanag, Yaya. Di nakmat siguro kaungat ni Papa. Adda ka matakaduhak. Ken adala ang imbagak ka ni Padre Simon. Nakitak akadwa ni Padre ni Hepe Salvador. Yaya, Anya ngamin at talaga ter aramida Monica. Siyak ti madandanagan balasang ko. agtalik ka kumakanyak.
Para iti pagsayaatan ti pamilyak ti Aramidag. Diyak kayat adumtang to ti kanito a pagbabawyak to ti amin. Gaputas sa anak tignay. Ay. Si kaman laangan ti makaam mo. Ti importante, makaawid tantap no saanan nga agdanag ni mamam. Panagkunayo nga ta, boss. Mamati ni Monica iti inyawag yu kan kuana. Addan kan kuana day ta, Maximo. Timpultan ti kanyak. Day bakak kan kuana amin. Boss, Ngamnam na makaapekto inalamid ko relasyon dagiti akama. boss. Hamok na silip mo ni ka. No naalaman Don Leon na nanay panagtala kanak na. Mamati ka dagitoy kanito. Haddan panagdua-dua mo ni ka amana. Sapay lang ko ma. Takas tanag pa iso, boss. Tapno mapadasan mat ni Don Leon ti agparikot. Ha! Hagsasalono palikot yung palakam na kada tayo. Kada ito yan, paglogyan namin, Maximo. Agpalikot matan, Don Leon. Naggapuan nyo ising. Pasensya kayo, sir. Nagpakuyog lang amin ni Monica anapan iti ayan ni Padre Simon. Kasta ka di. Wan, sir. Awan ka di tinadlaw mo bayat ti panagkuyog-yokin ni Monica. Ha? Anya ti kayat mo asawan, sir. Amom mat adelikado ti sitwasyon. Awan ka di tinadlaw mo anang surot wenno nang paliiw kada kayo kin ni Monica. Awan mat, sir. Nasayaat nga rod no kasta. Agan na tayo amin ising. Dayta, ti makuna. At nakadi mabigbig mo kadagiti ladawan nga daita dito'y morgue. Dahito'y dua lalaki. Masigurado akaraman da kadagiti na panadya simbahan. Simon, Sa naklakit ding agbidot narding. Nakitak dagita lalaki dya simbahan. no kastang rod. Kumpirmado. Dagiti nakarangit mi, kat dagiti nakitam. Kunak tupay kat. Adalakit ditida ka sa panggap dagi dya lalaki. Sa nabale, nalapdan mi matida. Agam adadagiti nakalibas ako nam. Saan ka di? Madaman ti pan nakasapsapol da. Iso adi kagdanag. Mamati ak nga iti mabiit. Masarakan mi matlaang dagi jay. Iha, anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Apay ka di, mama. Sumagmamanon nga aldaw anadlaw ko akasla adda ti mang burburibor ken ka. Di na ka di pakadanagan, mama. Awan ti dakas ang mapaspasama kanyak. Sigurado ka, iha? Wan, mama. Nasaya at no kasta. Amangan nga min no ingatan na ka ni papam, numadlaw na nga da pagdandanagam. Una yan. Nagsinnaay ka manan, iha. Pampanunutak lang amin, mama. Kasanon no talaga gayam nga addati. Ti anya, ituloy mo ti kayat mo nga ibaga. Awan, mama. Lipata mo ti na ibagak. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta. Sumagmamanong aldaw asaan ka nakapasyar dito simbahan, Mr. Wong. Medyo ngalot, padle. Kapo siguro kapapanunot ko kadagiti napasama kalabas. Iso nagsakitak. Kasta ka di? Ket, kumusta kayo matan? Hayos matan, padle. Ngam ka sa pulak pa inana. Mga mabignat kayo, tanagpilit kayo nga imay dito simbahan, Mr. Wong. Saan, padle? Tiyo umay ko dito, mangmangtad kanyak peksa kan kilad pakinakam. Mr. Wong? Nomin batak, pamatik. Hamang ano anyakit din mapasama kanyak. Iso sa anak to umibbat, padle. Basta kabalak lakit di. Kanayon lataw mayak ditoy. Mas daawak iti madmadlaw ko ka ni Monica, ising. Ma'am John, Amangan no damot nasasauna kan ka. awan mat, ma'am. Ngam uray siya. Adda madmadlaw ko kunkwana. Ha? Adda dagiti gundaway akasla adda dagiti banag akayat na nga ibaga kanyak. Ngam no makaamires, di nan patuluyan. Kastamot lang tinadlaw ko.
Namin anoon akas laad dati kayat na nga ibaga. Ngam di namat la patuluyan. Adda nga ta ilimlimad na kada tayo, ma'am. Diya mo, ngam kayat ko amaamuan no adaman bilang ilimlimad na ising. Di kagdanag, ma'am. No bilang taad dati maibaga na kanya. Ipakaamok adagos kada kayo. Aging ga ita. Saan pa'y laang mapunas iti panunot ko dagiti napaliiw ko iti kalabas. Idi dama. Naglibak kada kami ni Papa. Kunana nga adda ti talken na atao iti negosyo na. Ana disgrasya iti motor. Kat iso ti tinulungan ni Mang Bugi. Ngam siya ka mismo tinakapanaknak. Ang naglibak ni Papa. Gaputas sa bali ti imbaga kanyak ni Mang Bugi. Idi kinasaritak. May kadwa. Tinyawag kanyak ni Mr. Wong. Kunana at tao ni Papa dagiti na inkwentro dagiti pulis. Idi pa'y laang. Addan dagiti madmadlaw ko kan ni Papa, asaan anasayaat. Ngamjak ngamin na ikan iti kundaway. Ha, addalugan ang nagsardeng iti batag ti mansyon. Inakitaan no asino ti dimdang. Anya jay ko na, Maximo? Inyawag ti tao tayo, boss. Adda ka no ita ni Hepe Salvador iti balay ni Don Leon. Anya. Sapay la ko, ma. Tati atap ko ti mapaspasama kita. Anya nga atap mo, boss? Sapay la ko, ma. Tada ijay ni Hepe. Takayat na maamuan. No anya talaga pakainaingan Don Leon kadagiti nakalangit ta. Anya? No mapasamak na ita, Maximo. Talaga masigurado kon. Sakmata na yun na napintas kasat. Napatag sa abanag ti pagsarsaritaan da Hepe kan Sir Leon, ma'am. Nalabit nga da pa kainaigan ti panakadukot idi ni Leon. Saan nga taan na pimpintas no kasango da kayo, ma'am? Uray saanen ising. Ibagan tumutla ang kanyak ni Leon ti amin. Nang runa no maipapan nga agpayso iti pan nakakidnap na idi. Ma'am, Baybayam idang agsarita. Mahalakit din. Tulungan na kamang isagana iti ipasango tayo ka ni Hepe. Apaman ang makapagsarita dah ka ni Leon. Interrogasyon ka di daytoy, Hepe Salvador. Saan, Don Leon? Agdamdamag aklaeng. No interogasyon da ito'y, inimbitaran kayo kuman ijay presinto. Ngem, anyaga po adamagam kanyak, no amamok dagiti nakarangat yo. Don Leon, when no saan laeng ti sungbat, dayta sa ludsod ko. Hepe Salvador. Nagsimple lang mati sa ludsod ko, saan ka di? When no saan laeng ti sungbat na. Ulitak, Don Leon. Adda ka di amamuyo kadagiti ladawan nga impakitak kada kayo. Ladawan dagiti napasag iti inkwentro, anapasamak iti nagbaatan mi. Awan ti amamok kadagiti impakita maladawan, Hepe Salvador. Kat ulitek, pasigaman nalon dagiti buyod ko. Jak pulos nangalay ti taok nga armado. Malaksidlaeng kadagiti adda dito'y mansyon niyag babantay. Iso pang nga asim, Hepe, pumanaw ka lakuman. Tanumamuan dagiti aginak da itang ipagpagam. Nakarkaron nga agdanagda kat dayta tilikliklikak amapasama. Papaya di kay makaid na, boss. Pampanunotak kami no anya nagsalitaan Don Leon kan Hepe Salvatore. Boss, Sapay la ko, ma. Tagtan, ti pagbanaga na bayagan kayat ko mapasamak. Cellphone ko. Speaking of the devil, ni Don Leon mawawag. Alan Maximo, panawanak pa lang, tasong batak awag Don Leon. matungpal, boss. Itaman pa nga imawag Don Leon. Anya nga tayo baka na. Anya ti iyawag ni Don Leon ken ni Mr. Wong.
Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti sangwanan ni Padre Simon. Nagkarin ni Hepe Salvador asaan da ito yung agdarasudos. Nga urayan niya pa iti ipudno ken kuwana ni Monica. Inyo man nga rod ti babae kada Hepe Salvador ken Padre Simon ti maipapan iti amana. Banag anakaklaatan dagiti dua. Naguray iti napinda sa gundaway ni Hepe Salvador ket kinasarita na ti Don. Ngemkas iti sigod. Naglibaklata ni Don Leon. Iti sabali abangir, nakaro tiragsak ni Mr. Wong, gaputa ka maudyanan na ket nakapuntos metlang daytoy kontra ken ni Don Leon. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Di kayo makidna, boss. Apay ka di. Pamparurutak ngamin. Noon niya nagsalitaan Don Leon kan Hepe Salvador. Boss. Hangam sa pala ko ma. Speaking of the devil, ni Don Leon mauawag. Halaan Maximo, panawanak pa lang, tasong batak awag Don Leon. One boss. Don Leon, nakawag ka mat. Ayop ka, Mr. Wong. Mamatiag nga pa kay naigam no apay nga imbay dito ni Hepe Salvador. Kat nagdamdamag kanya, may papadi din ang pasamak ng enkwentro iti kalabas. Amo mat gaya magtarag, Don Leon. Lumbang lang amin manglogin ngayon anak na pintas kasat. Pacak di maklunan. Nga madapa kay naigam kadagiti na paspasamak kalabas. Asak nagpalang dakes, Don Leon. Yaman mo kasi kautek ti amin. Katita, lakamo mat ngalon panagbalas ko ken ka. Ayop ka, Mr. Wong. Kilain na. Pwes, padaalam nga rod no ang yataramig. Siguraduag ka at di nagkabaylan ng runa dito mismo at teritoryo. Pinuted na ang salitaan mi. Tiyagin lalay nga Don Leon. Nalaos na nagna. Yam nagipangta. Isunas ka nagsakanaak. Tasigurado at ataka sa lamidan na. Mamati ak nga dati sana nagustuhan ni Papa iti panagsarita dakan ni Hepe Salvador, Mama. Kastamot tinadlaw ko, iha. Kan napaliw ko ti jar na itay ada inawagan na iti cellphone. Mama, Anyaman nga tanti mapaspasamak. padasa makasarita ni Papa. Barang na ibaganakan ka no bilang adda parikot na, Mama. Kasta talaga ti aramidat, iha. Jaklakit di mabalin abaybayan ni Papa. Awan na pulos tinaklon ni Don Leon, Simon. Kasta ka di. Ang iman niya tinadlaw mo kan kuana. Bayat ti panagsari tayo. Ay, nalaing nga agartista ni Don Leon, Simon. Awan na pulos ti sabali ang nadlaw ko iti jarna. Bayat ti panagsarita mi. Anya? Dayta ti agpaiso. Saan mo apulos ang masirok? No adda kinapudno dagiti ibagbagana. Wanno awan. Anya nga rod iti panagkunam, Narding. Adda ka di pa kay naigan ni Don Leon kadagiti nakarangat yu itay nabiit. Narigat ti agi papanlatan. Kasapulan tinatibkar nga ebidensya, kunak manen. Isu anasken nga agtignayakon. Aguray ka, Narding. Apa ya si kalaang? Naibagakon kan kay tinaminsan, Simon. Adda atap ko kadagiti dadduma akakadwak. Amangan no mabulilyaso laang ti anyaman anarugyakon. Iti kanito ang makadanon kadagiti maseknan, no anya ti plano.
Amo, kasla makapungpungtot kayo. Naimbagta mong bugi. Amo, Sikati makagapo da ito ya mapaspasama kita. Amom ka di da ita. amo, pakawanan na kuman. Pangasim. Saan ko aninam na mga agbanag iti kastoy di amin? Kaya't kula ko mga mindag sigurado. Tsaka mo, noan niya ti saritag may papankan kapog eh. Iswa kasayatan siguro no pumanaw ka pa'y langit isang wanak. Tama nga noan niya ti maaramid ko ka. Asit ganak laingan, no payaban ka. Log-logi pa lang ti amin, Maximo. Boss, Kitahag lang no anya alamidan Don Leoneta. di mat kinunam nga impangtana ka ni Don Leon, boss. Well, Maximo. Ngam salak mabuteng. Tamok, saan basta makapagting na ita na itchay. Gapo na puno titay matang Hepe Salvatol. Ha? Tuso ni Don Leon. Kas kanayan ibagakan ka, Maximo. Ngam sa anak pahabak kinatuso na. Kas nakunakong kalabas. Napintas kong taway lang ululayan. Kanita, nadano na napintas kong taway. Sakmat ita na yun na napintas kasat. Jak nasiputan ti kasta ajar ni Sir Leon, Ma'am Chuna. Basta kasta tinadlaw ko, ising. Kat amok nga adda tinadagsan ang makagapo. Ala, anya ngay nga tati makagapaw, ma'am. Diyak amo, nga masigurado nga adda pakainaigan ti umay ni Hepe Salvador dito'y mansyon. Ay, sos. Ang mga nuaddan nakalap ni Hepe nga impormasyon, may papan itinapasamak ken ni Sir Leon. Ha? Day tati agpaysaw, Ma'am Chona. Ang mga nukas tangag paysaw. Ala, sana bale, kasaritak ni Leon. Adda sumagmamano ag gwardya iti ayanti gate. Ura iti main door. Adda gwardya. Dong sa agakon. Kat dumano nak dita pagtaangan ni Mr. Wong. Hepe, anya ti raramidam ditoy. Ni Mr. Wong tigagarak. Isulang ti pangibagat. Noan niya tigagarak. Ha? Adda ka din ni Mr. Wong. Adda, Mabalin ka di apakidanon kan kuanang haddaan. Napateg, ti pagsaritaan mi. Awan ti parikot kanyak, Jonah. Anya ko mga ti parikot ko. Leon, agasawa ta. Apay anas kan nga ilimod mo kanyak ti amin. Awan mo't talaga ti parikot ka, Jonah. Leon, ipalagip ko laan kan ka. Amok ti maipapan itinalimad a negosyom. Iso asan arumbang nga agilimod ka pa'y kanyak. Anya ti parikot. Husto ka. Adda pa kay naigan ti iyo umay ni Hepe no apay akastuyak kita. Apay ngamin, anya ti imbagana. Pagsalsaludsudan na, may papan kadagiti nakaranget da itay nabiit. Anya. Iso ang maaburidwa na kita. Tamangan, no adamaduktalan da Hepe Salvador. Anya may paay ko kan ka, Hepe. Pasensyakan, nakastoyak na tanon mo. Awan na nyaman na, Mr. Wong. Panagkunak, kasayatan no baliwak tulangan ti umay makisaritakan ka. Madlaw ama ditiriknam. Nalapit ka po na ito, yagpaliw-paliw panawan. Agam ka balak. Anya kami may paay ko.
Kasayatan wag ginanakalangan, Mr. Wong. Agpakada akon, baliwak tulaangan, ti umay. Nasirib ka talaga, boss. Nagpamarang kagaya mamasakit itay nakasangom ni Hepe. Kasapulan silib. Lumay papalan ka na kiti kakasta pagtang, Maximo. Mamati ha, kada pa kayo naiga na pasamak langit, dagiti saludsodan na. Mutlagayan, boss. Gundawayo ko man, tapno nakarkaro pa'y ama imamagyo ni Don Leon. Maximo, nadnadlaw to rin gagagalak ti amin, no inalamit ko kastyay. Anya? Laytag paiso, Maximo. Iso jak tinokbahan kong taway. Jak kaya tagdala sudos, tamukmat, asako na ayunan ita kong taway. Itay pa'y laang nga adadamamakan papaiti silada. Yaya ising. Wen nga road balasang ko. Saan da pa'y arimrimwar apulos. Anya nga dati mapaspasamag. Apay nagpupupok damaten iti silada. Di ka kadiagdanag, Monica. Saan abalay, tadadala ang mo't dito'y mansyon. Ti makapadanag, kat no agpada da arimwar. Sa bagay matkit di Amangan numadamdamalaang, kat rumwar damot laang. Nalabait ngagsarsarita da iti nalapat. Pasensya ka na rin. Nabayagan na ka nagsubli dito simbahan. Tada na patagay na si Kaso. Awanan yaman na, Simon. Itay ka di pa lang dito eh. San mayat? Abitak pa'y. Oh, anya ti maipay ko. Nagapuak iti ayan ni Mr. Wong. Kat anya ti napasamak, Narding. Nadnadlaw, ngagpampamarang kanyak ni Mr. Wong. Oh. Anya ti kayat mo sawan? Kuna na masakit, ngem amok ngagpampamarang laeng. Iso ang nagpakadak matla adagos. Anya ti maipay ko kan kaita? Pangasim Simon. Sika ti mapan ijay ayan ni Mr. Wong. Kampay di, agkid daw ka iti donasyon. Anya? Agam Narding. Saan nga aramid ti simbahan ti mapan iti pagtangan ti asinuman tapno agkid daw iti donasyon? Simon, kayat ko la amapan mo paliiwan ni Mr. Wong. Kayat ko amaamuan, no husto ti atap ko, ang nagpamarang laang itay na panak. Pangaasim ko man. Anya tinagsaritaan nyo ka ni Papa, Mama? Mama, pangaasim ko mata ibagam kanyak. No anya tinagsaritaan nyo? Uray anya ti aramid, iha. Di na kaya't nga aklunan nga da parikot na. Nakaisam lata nakisarsarita kanyak. Anya? Day ti agpaiso, Monica. Anyan ni Papa? Apay akas jay ti aramid na ita. Apay adi na kayat nga ibagan no anya ti agpaiso. Jakman amo. Ngam sapay la kumatag paiso nga awan ti parikot na. Sapay la kumataawan ti dakas a mapasamak ken kuana. Sige, iha. Tada apay naskan nga aramidag. Natangkan at talaga ni Papa. Ngam sa anak asumuko. No saan ang napagpudno ni Mama? Siya nga rod ti mga pamuspusan iti amin. Anya tayo ito'y naka-sketch ka plano, boss. Tay sketch mansion, dagiti lokante. Kinunsabos kon may saka dagiti kalaingan inhenyelo dito'y San Bartolome. Tapno makalak lang sketch mansion dagiti lokante. Anya ti aramidam iti daytang sketch, boss. Importante na ito'y, Maximo. Di ba tayo bakakon kan kay tinaminsan, akayat ko pabata ka mansion dagiti lokante? On, boss. Tayo tapakalamatan na ito'y sketch mansion dagiti lokante. Dahil ito adalam na impag, tapno malipog mo na ijay mansion, asaan na ka matiliw. At nagsaldang batog. Ikakitaan, Maximo. Hamangan no nagsublima tayo jay Hepe Salvatol. Naimbaglakit di tarimor da papakan mang bugi.
Makumikum at damama kanyaya ising. Nawaya ak anakastrak dito biblioteka apan naka-opisina matan ni Papa dito'y mansyon. Dito'y amang rugi ak amang doktal iti kayat ko amaamuan. Mamati ak nga adda amin dito'y dagiti ak kakapatag a dokumento. Kan amin ang anapatag nga alikaman ni Papa. Talaga asa anak a kontento iti makitkitak. Apa nagbaliw ni Papa. Amok nga agpampamaranglaan. Tapno saan mi amadoktalan ti palimod na. Aha. Day tabasit a vault ni Papa. Day tatinaskan amalukatak. Anya ti maduktalan ni Monica palimod ni Don Leon. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon.